Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gudubór bái? Bála asó buli acá gorí, bála táiba, dua gorí, Allah beggúnore cánti rakók. Yar baade ehón kessú hotábatá hoibálla buli zin mikká ma guruf nái. Baade guruf inottú endilla online or mazé loi zaibar manúic asé né Allah zane. Toóu Allar hók adai gorí. Zettór mazé añára beci nirzatito, zulum háiya manúic, 75 bosór mula fiçá aiyí. Allah eggúa añáráre niyamot diyé, yían Allah bóli. Ze gurufot óuk hotá hoó foré, Allaye foóñsan no foóñsan, insánor hañsé foóñsan no foóñsan, yían Allar iktiyar. Mottor aññí hók adai gorír. Allattú basibálla cerot, ar hókor fokké accílam de yián kiyamotor maçor mazé Allaré zuab di faribálla. Te ehón kessú manúic kúci óiye, video call lot fair, itubar mazé, ziyán niki giya ICJ r court or mazé, Gambiyar mazé ziyán niki bisar olla buli ura ture thainne baade daktar, gorur daktare mangel hotá yó hoiyé, Allah hozani. Ura tur hotá hoiyé de húnno. Baade Mogor kessú manúic zon ínolla mabal óiye. Te añárar Abu Majid báiye hon gurufor mazé hoiyé. Toi yíanor de asé de, íbaye Ruáingaré bicí dua goittó hoór, añárar bisar gán óiballa. Hoddúr foijjonto asólor mazé Ruáingattú ki giyan buddí táibo báiyain? Ziíne 17-18 bosór modarasat foriyóre, sálti ólloi fori loi niyoliyóre, tará aijja moloi buli hoiyóre de asé de koumor muúntu házir ói no farer, uluma buli hoiyóre tará koumor muúntu házir ói no farer. Ziíne boro boro university r mazé lekáfora goríyóre baade héndilla sálti ólloi general cíkka boniyóre baade koumor muúntu aijja házir ói no farer. Kiyólla hín giyanor obáb. Giyan buddí hoó de yían Allaye zaré taré no diyé, giyan buddí hoó de yían bicí dhoóñr niyamot. Te Abu Majid báiye bicí kúci dahá de dahá zar. Osubida nái, etodin baade ekkene gorí kúci óile, kúcir hóbor faiyé, kúci dahá de. Te Zunaid báiye yían leyar de asé de, bicí macállah, añára bisar faibar toi yían hoór. Te yíanor bútore ki goli roiyé de? Bisar yíanor bútore ki goli roiyé? Bisar yían keéngorí óibo de, keén noóibo de, yíanor báfa sinta kiyóttu nái. Hás gorí Myanmaror zodi se cánti, Arkanor cánti zodi se ainto sádde óile militarittú awaz diya foribó. Militarittú awaz diya foribó. Militari zodi se hailla binna zodi Ruáinga loi boithók boiyóre aññí tuáñrar ziyán hók accíl, Ruáingar kanune tuáñrar hók ziyánoré dóngco goijjé, aññí tuáñraré aijja elan gorír, tuáñraré Ruáinga mani loiyé, Ruáinga thaiyénsa, lumiyo tuáñra Arkanor zobinor manúic, tuáñra de asé de añár loiyaré boithók boiyó. Antorzatik bábe zodi se militariye zetodin elan no de, etodin de asé de fura Myanmar hoggúa maincór bisar goríbo buli hoiyóre aijja elan goijjé de, elan goijjé de, íbar mazé zendilla kúci ói zargói. Añára Ruáinga báiyain, kiyólla añára Ruáinga zodi hotá foórai no félaitam buli añára lamba thaim engorí Mogor biça háitam né. Añára montor ekkán monot rakí, honnán hoór né, añára ekkán kuitta kuçi didi, one hókkor mazé hánnasún, noiya enzam banaiyóre ar zonor ducmoni gorí di, ar zonor uore mikká uiththó no didi, beggíne fuainna taito saidi, yían añárattú bicí borabor de asé de, ki asé? Beggúnottú zana asé. Kene añára beggún ekku fuainna óiyum. Lati háile fúañti beggúne hái. Añárar bútottu kene, amottu Ruáingar bútottu furiyóre, uriyóre bitin, amottu añárar cántilla ham gorér diba honna. Yián Ruáingattú bicí zobordos de asé de gairot asé. Aijja háilar bútore ze maa bolagin óra, kiyólla añálla bóli de asé de, kessú manúic gurúfor mazé, WhatsApp gurúfot, etubaror mazé, Ocántit fori giyói. Ferecanit fori giyói. Kiyá? Añár hotá iín zettór mazé no córór, ARSA hanor zar, ARSA de asé de úñciyar ór. ARSAre dóngco goríballa bóli yián tó ziyán 2011 taríke ziyán mamela goijjé, yiánor mazé ósse ARSA zodi ze úñciyari iín zodi ze agottú no faitó bóli, taráre Kuran diyére zanai no ditam bóli, tará aitó. Abu Ammar aitó no, bábi tará mitingot aitó no, bábi tó ne. Alhamdulillah, hamot diyan dekír. E kiyór zoriya de asé de, ARSAre dóngco gorí no fare de, ere WhatsApp group kúli kúli hodún manúic de asé de, boiriye manúic iín de asé, manúic honnor galottú kini olodde, hítara yián sinno goré. Sinno gorí héçe manúic ókkol admin banai raikké hoó de. Kiyá? Ruáingga de, ítara óile aró añára halla halla óile hone hone de asé de fuañijja, añára decóitta, añára faijja, añára moto bái, añára hálato bái, bouto bái, muito bái, jeçato bái, sasato bái, decóitta. Montor Ruáingga zetodin foijjonto fura Ruáingga beggúnottún Allaré muhábbot gorí no fari, nobir etaatore mani no fari, Ruáingga etodin nizor right ar de hók no faibo, foriyar decór mazé lati hát táa foribó. Yián óiye de Allar elan. Allaye Kuranor mazé bibinno ayator mazé, añí gelde hailla sura Fatiha tosil goijjí de héçe hoói diyé. Sáf sáti tuáñrattú ze Allaye banaiyé hé Allaré beggúnottún muhábbot gorá foribó. Hé Allar ebadot gorá foribó. Toi añára Ruáingga hálato bái, moto bái, jeçato bái, tabbe óggoi, zalem óggoi, zeén goríbo goróggoi, ARSA dóngco óggoi, gurúfor mazé fólanare admin diyum. Íba añár fokké, añár fuañijja, añár decóitta, añára íbar loi hotábattiri gom faiyé, giya faiyé, ítarare admin diyóre rakíyum. Eén gorí gorí óre Abu Ammar dóra foijjé de kiyólla hoónne? Héçe ekkán Abu Ammaror furafuri gollot. Abu Ammaror ziín baáre inút bañdí di diyóre ham salai loi giyé, taráre takid no goré. Allar kosóm, selés dóriyoré hoóidde Abu Ammar zindigit dóra no foittó. Ze forikolfonagán loiyóre aññí tonzimor mazé accílam, hé forikolfona yíanor mazé ósse añáre zodi se uggúa uzor banaiyóre tonzimottú zodi se añáre bair gorí no dito, tonzimor mazé zodi se tákibar cestar mazé zendilla accílam, héndilla tái faittam bóli Allar kosóm Abu Ammar dóra no foittó, mora no foittó. Añálla bóli hodúnottú bezuit ói zargói de, zendilla gurúfor mazé bezuit ór, ARSAre dóngco gorá no zar. Eçé yó hodún de asé de, inutor mazé héndilla manúic hodún accíl. Yíanor zoriya Abu Ammar uggúa dóra foilló de. Abu Ammar dóra foronor Ruáinggalla hondilla bifot óiye yían tuáñra ki hoi faribá? Sár mettú lot faiba diri. Abu Ammar dóra foijjé de yían tuáñrattú ende cúñço hamot dóilla adde, yían bicí boro ham yían. Ruáingga beggún mori baade to Abu Ammarottú Arkanor bútore tái fara foittó. E gollottán hone goijjé de? Óde Abu Ammaror tonzimor maincór gollot. Te yá yó dóngco goittó saádde hone? Yá añár awasor zoriya no né? Beggúne sini faijjé, Iliyas tará yá adde asé de giya no goré. E Iliyas tará sail de, yáni RSO, Islami Mas, baade, Nobi Hosen Group, yar yó inore ARSAr loi aró milai di Mogor loi uggúa gorón, Mogor fiça hábon, átiyar sára gorón. Ar Iliyase giya no gorér, awaz tawaz no der. Aññí maddimá cúinni Iliyasor sóuti ókkol. Fúni baade muzammot goijjí, baade maincé buzí faijjí, yar makbul nái. Te hétolla hoódde, Ruáingga yé de asé de cánti no saá, asolor mazé lati saá de. E ARSA ibáre yá dóngco goríbolla asé dé mocin. Arkanor mazé thíki asé dé mocin dóngco goríbolla bóli. Hoto zone, hoto dhoilla Gambiyar kul diyaré kúciyar. Baade ziyán walin tok goijjé héçe ziín maincór nam ókkol hoiyé híin loi ziín kúciyar. Tuáñrar faisala héçe noó báiyain. Híyan goillé keén óibo de tuáñra? Híyan óde aijjó báfi ur gorí no farer, ende duñri kúci ói zagói de bos. Ruáingga hoó de ibá duñri kúci ói zagói de. Manúic híinor bisar gorí baade keén óibo de? Híyan honíkor demak nái. Honíkor demakot nái. Ar yíanor mazé zodi se militariye awaz no dé óile militari loi bifod asé. Montor militari zodi hailla binna, militari zodi Ruáinggare thaiyénsa Ruáingga lumiyo buli hoile mani lodde óile, habas fanna goredde óile, furu binna militari háire zaibi. Furu binna militari loi háit no foribo. Militari no deké de yían. Giyan buddí nái de asólor mazé añára Myanmaror adde Arkanor maincóttu ki naki giyan buddí nái de naki keén dhaka hoi no fari. Militari ttu yían giyan buddí nái de. Uggwá boido sompottire hótom goitto zaiyóre, aijja edún maincólla maa bola, gonohottar baade sompotti ekkol mori zargói. Toó ekkán hókore gubon gorónor zoriya aijja fura Myanmar adde Arkan dóngco ói zargói. Toó militarir giyan buddír mazé uán no aiyér. Militari hailla binna elan doka. Hailla binna elan dile furu binna Ruáingga zubanottú kini ol diya militari ottaibo. Militarilla sára bonibo né no bonibo, militarilla suzuk subida bonibo né no bonibo, militari ottaibo. Hailla binna zodi se militari Ruáinggalla mani loiye de yían. Ruáingga lumiyo, thaiyénsa, Arkanor Ruáingga. Héng hoiyóre zodi se mani lodde óile, furu binna maa bola addil ói zaibi. Ei, ki baber asólor mazé añára Myanmar adde Arkanor mazé añára giyan buddí hoçé giyé goi añí kessú no buzí. Sai hoddúr foijjonto ARSA ye de, ARSA de asé de Allaye hefazot goró. Bos, añí de asé de ARSA ó thíki táibolla Allattú magi. Ze zikká kúci óibo goi, híin liyaré añí honó kúci ó no, ferecani. Yían de añí dekír. Añí dekír yían keén óibo de, keén no óibo de, yían añí dekír. Dekír de hon no hoir, kúci óla kúci gorók. Toi ziíne ze niki decót sátte tonzimor befokké no zafán, tonzimor uore honó musibot no aiyón. Endilla gorí hotábattá beggún loi sab alosona gorón bála. Ede ziyán ekkán niki Bormar héçe hoiyáito, Mogor héçe hoiyáito, Mog adde hár uggwá binno zati eriya. Tarár ohi ulda. Tarár uore zibá ohi aito, ohi ibá loi tarár uore hondilla bifot aiccé só. Tará 75 bosóror bútore zedún no mori, tará 2017 lóti híyat tinara bec moijjé. Híyat tinara bec moijjé, baade tarálla de asé de fura duniyar international boro boro kuthor mazé mamela óiye. Hétolla Yahud Nasara kafer ókkolor ohi zibá asé, musolmanor loi tará zibá ohi duniyar ohi adai goré, ohi ibár mazé faida no fa. Sóiyi rasta bái soli zaile, toi baade de asé de cánti goríyore decóre totowor gorí fare, sompote ekkol cánti fa. Ziín hádem bone hítara izzotore loi fare, izzotore sóli fare, izzotore hefazot gorí fare, somman adai gorí fare. Aicca, sommanor zagar mazé só, hondilla loijja, Susir, Miyolenggar, Mogbagir, hodún loijja. Te ítarar ohi accíl de, Ruáingar kessú ohi accíl de. Mumenor ohi hondilla zobordosto. Añára 75 bosór mula fiça háilam de, añárar de asé de uggwá hókkor manúic Arkanor zobinor mazé himmot gorí Allaré biccác gorí no lame de, étolla fiça háiye de. Ain tuar mazé zettór mazé hámela gorí diyé, Allar gulam boniyóre, hondilla musolmanor ohi hondilla hótora só. Kessú sára. Aijjó militeri yían no bábedde ni. Kiyólla ítarare Kuranor mazé Allaye hoói diyé. Añí hoói de asolor mazé zin kafer ókkol asé, tarare hoó de giyan buddí añí héddur no di. Cerok hoó de Yehud Nasarar bútore añí giyan buddí dilam de, hoó de Boni Israilore. Kiyá? Boni Israilore giyan buddí dilam de kiyólla? Allaré siniyóre, mozbut gorí, Allar ebadot goríyóre, Allar fokké de asé de maincóre, Allaré sinno gorái dibálla bóli, añí Boni Israilore de asé de giyan buddí dilam, tóile ítara giyan buddí híyan loiyóre, Allar ulda zaiyóre, tará 500-or uore añár nobi kotol goijjé. Te etolla zibá uggúa kiyamotor agottú tuáñrar ulama ókkole en hoó, baade kafer ókkol beggúnore de asé de dahái dibo gase, uggúa gase de asé de sóolibo en hoó de, hé kafer beggúnore no, kafer beggúnore mari félaibo, dahái dibo de no, fattore gase kafer beggúnore dahái dibo de no, bana Boni Israilore dahái dibo de. Bana Boni Israilore dahái dibo de. Ar Boni Israilor mazé, héttor mazé 18 bosóror nise manúic no táibo. Boni Israil hoó de íba 18 bosóror nise manúic no táibo. Boni Israil tó óito fare mumikká hoó bosór baade bacca feçot no óibo. Allaye hoto dine no de hoi no fari. Allah behétor zane, montor Kuranor de asé de estadi gorí hísabe, Allar báca Allaye hoiyé de hísabe, Boni Israilor zettór mazé duniyaittú nostu nabud gorí buli hoiyé, tóile Boni Israilor bidiyaindor gorbor mazé de asé de baccaye no dibo. Mumikká hoó bosór baade no dehón óibo. Baade duniyaittú sáf gorí hótom goríbo de íba óiye de Boni Israil somfodai. Boni Israilore dahái dibo de cerok, Yehud Nasara beggúnore dahái dibo de no. Kafer óde tákibo. Kafer óde tákibo. Kaferottú de asé de abbar zibá musolmanor uggúa Isa aláihis salamore Allaye de asé duniyair mazé Allar nobir de asé de ummot banaiyóre di fáthaibo. Cerok íbare ottasar gorí dile ekkán misá de asé de itará cíhar banail de, Allah dabi goijjé buli hoiyé de, Allar fua hoiyé de, ei yíanore abar gobá banaibálla buli zobinor mazé gobá banaiyóre Boni Israilor muúntu gobá banai, hár uggúa somfodair muúntu gobá banaiyóre Allaye mittu goríbo de. E cáhed yían dibálla buli Allaye íbare asmanot tuli félai de. Te etolla Isa aláihis salamor hókumot baade 42 bosór zibá Isa aláihis salame hókumot goríbo, e Boni Israil giya Isa aláihis salamor matahator mazé óde kafer ókkol tákibo. Isa aláihis salamor kanun maniyóre táibo de. Dormo hoó ze ki óibo goi, Isa aláihis salamor kanun maniyóre táibo de. Yá baade na Ajuj Majuj aibó de. Te híkka no zai, iín hodún de asé lamba hotá, Allar hotá. E zibá niki Moggor maiye ohi fail, Ruáingar ohi fail, ibá tarálla hóti beci óiye. Ruáingalla laf óiye. Ruáingar tabbella de, militerilla, Bormar somfodailla, Arkanor somfodailla, ar baade Myanmar somfodailla, luksán óiye de tará rohi endilla ari. Allaye uggúa Kuran ayator mazé hoiyé, zettór mazé hók zettór mazé de asé de zahér ói zaibói goi, batel hoó de one one de asé de dóngco ói zaibói. وزهق الحق وبطل كان زهوقا. Ayat añáttu mukhosto nái de, montor ayat íbar mazé íba hoiyé de. Zettór mazé hók hoó de sristi ói zaibói goi, hók zettór mazé zahér ói zaibói, batel hoó de one one hótom ói zaibói. Te tará rohi endilla ari, añára rohi só, kessú sára. Abu Ammar Háfez Atullah sáb, daá borkatu, tañí hámla goijjé dé, Allar rahámot boro né náki duniyair insánor óhi boro, tuáñra soóna. Doó súri loi, óre giyar mazé, Gembiyar kuthor mazé dófun niyai. Hodé hál há gorí aró hodé hodún hámla goijjé dé tará nizor banaiya hodún fuzutti. Hodé gerenet terenet loi aró añára doó súri dikkí dé. Híinoré hodé hótom goríballa bóli héndilla hono hodé elan gorá no za. Asolor mazé hodé Bormar adde Mogor hodé uddecco accíl dé, Ruáingaré hodé zaga yíanottú hótom goríbar ekkán hodé torika bana. Añí hoór fúinni, añí bicí no fúni, tin zoriya anda hoói faribó dé kessú no óibo. Ham óibo dé uán. Amire Mutlak Abu Ammar Jununi ziyán foundation goijjé yían loi óibo dé ham. Kiyólla íba manúic muhales dé tolla. Añí bos eddur fúni rande, Gembiyar dé asé dé adalotor hotá eddur fúnilam. Hodé, hodún hodé, hoggúa maincé hál há goríyore, ebbe hál há hodé, tará nizor banaiya fuzutti gerenet. Baade hodé súri dikkí, hodé kessú dodama dikkí, hodé gonzi adde longi liyare. Hodé tará hodé hámla goijjé dé híinoré hodé nemelen celen gorír buli hoiyóre elan gorí, mani yián ekkán rasta goijjé dé ki? Baade Ruáinga hodé íba hé decóttu hótom gorón. Te yián fúniyóre kúci laiggé, alhamdulillah, eddur hoiyé dé, hókkan hoiyé. Te bisar zene uggúa bisar yián óile yián Allah musibot asé, no óile yó musibot asé. Yián ze zikká buzí buzók, añár buzór mazé yián asé yián, eddin no eddin tuáñra ódde faiba yó. Zodi ce Abu Ammaror mataátor mazé, Arkanor mazé hók adde rait no bodde óile, bisaror maiddome zodi tuáñra hók adde rait no bodde óile, tuáñra ódde azar ahábar háinor mazé abar goliba. Ruáinga azar ahábar háinor mazé abar goliba. Fainna hám mari félaibo diri. Fainna hám mari félaile bisar gorí azar aháb de tái zaibo. Azar aháb híine abar gelibo tuáñrare. Te buzí faijjó bóli acá gorí, Allaye de asé de añárar zibá Amire Muhtaram Abu Ammar Jununir ziyán foundation asé, íbar mataátor mazé rait adde hók loibálla bóli Allaye asan gorí douk. Allaye de asé de beggúnore kobul gorí louk. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.